Salve família! Cleosmar ku MC Pika dos Pika! Antes di nu kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Nton, i família, pa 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 tu pa tu pa tu pa tu pa tu. Família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha, da bu opinion, sujeston di vídeo, kel ki bu kre fala, whatever, nu sta li pa nu aseita tudu ken ki kre. Kritika é ben-vindu, bu sa intende? Si ka ten, si bu ka fala mal di mi, ô fala ben ô fala mal, basta ki fala di mi, ok? Ta ligadu, é isso. Nton. Kel notísia ki sta surji sobri Dynamo i ku si midjor, un di ses midjor amigu, Mika Mendes, undi ki sta ta sirkula kel polémika li i otus pesoas ta fla ma minina ten 22 anu, minina tanbe fla ma el ten 22 anu, nu ka sabe realmenti si el ten kel idadi li o nau, ok? Nton, i kuzê ki sta ta pasa i ki Seba dja ben difende Dynamo, bro, dja ben difende Dynamo, adivogadu di diabu dja ben difende diabu. Nton, é isu família. Nton, i manu, si e ka komete violason, pode ser ki e ka komete, ma si minha sta livri di vontadi di vontadi pa da danu, e pode da, algen ta da ken ke kre, e ta da kenha ke kre, manu, e ta da kenha ke kre, bu ntende? Mas, u ki ta fla, u ki, u ki dexa-m más xokadu, e pamodi Diamond ku bro, es é fexamentu, manu, imajina si mi ku bo nos é fexamentu, Mi ku bo nos é fexamentu Bu intende? N tava faze un kuza di kel-la ma é sima ki apunhalau pa kosta Bu intende? Nton, manu, mi N ka sa ta fla dadu ma e ka pode kai ku ken ki e kre nau Bu pode kai ku algen, bu pode kai ku algen Manu, ka bu xatia, manu, ka bu xatia, manu Bo komu un artista i komu un pesoa públiku bu sabe ma kualker óra notísia di bo ta vaza Kualker kuza ki bu faze ta vaza, manu, ta vaza Bu ta ser kritikadu Abo ka kre ser, bu ka ta kre ser su amor tanbe nau, manu. Su amor ka ta da. Nton, Seba, komu el é fan di Dynamo, el gosta di Dynamo, Dynamo ta djuda-l ganha dinheru. Nton, kandu ki fil dji, el ben i ataka, i ataka, i ataka, i fai festa. Kandu ki pregu pregu, i ataka, i ataka, i fai kandu ki pregu pregu ku meiteru, i ataka, i ataka, i fai festa. Kandu Vanessa ku meiteru, i ataka, i ataka, i ataka, i ataka, i fai festa. Bu sa ntende? Odja un kuza, ken ki kredu, kredu, ken ki ka kredu, ka kredu. Bu sa ntende un kuza? Un é pa un, un é pa tudu. Bu sa ntende? Se ba, e ta stadu ta difende ken ki é di se redor. Imajina, gosi ku Dana ta ben, e ta ben fla no. Bu sa ntende? E sabe verdadi, e sabe verdadi. E fla, nha papia un ora ku Dana, ma Dana ka fla-l si fika o ka fika. Mo ki brother ta ben fla ma fika, fika. Si pa e fla ma e fika, e ka ta fla. Bu sa ntende? Tuma brother bu fexamentu. Abo si algen ki bu fexamentu. Sempri bu ta kre kubri-l pamodi é bu fexamentu, nhos é tropa, nhos é nen. I é kel-la ki ten stadu ta kontise. Mas el fla-m tanbê ma mi ka ménus ku Raymond dja kontra, dja pâpia. Nton, manu, si bo sa seta pa bu filha si, normal nha manu, normal. I tanbê kel post ki mi ka ménus kaba di faze é un post ki txoma txeu atenson, bu sa ntende? I di traison, bu sa ntende? I é isu ma. Nton kel sena li kada vez mas kada vez mas ta fika un bola di nevi tanbe undi tanbe minina tanbe tinha si namoradu bu nha mudjer nhu ka tene juis minina ki se ba fla u sigundu se ba minina tinha si namoradu nton namoradu ki atxa konversa di minina ku dana ma ki spiga dana tanbe ten si mudjer. Olha uma coisa, olha uma coisa, isso mano, por isso ki N ta fla nhos, ka nhos pensa ku kabesa di baxu txeu, nhos pensa ku mar di li, nhos uza kabesa, é isso família, é komplikadu mano, imajina minis di oji em dia, pamodi é kantor, é famozu, é flanu di flanu, é sikilanu di sikilanu, bu ta ba durmi ku el pamodi é tal flanu, é tal flanu. Dja bu ta fika ku el. Bu ka sabe si el ten se família, si el ten se sénas ô se vida. Bu ate é kel-la ki ten stadu ta straga nos sosiedadi. Dana bu tanbe é komete grandi eru, mas é komete grandi eru más inda ku Mika Mendes. Ki sabe ma Mika Mendes é se fexamentu, es é amigus, entende? Nhos é trópa, nhos konvive djuntu, nhos sabe kual é. Bu sa intende? Dana ta binha, el ta ben subi a se eru. El ta fla, ok, N era ku Mika Mendes, pan. Nton, más ka ovi sénas di. Bu sa intende un kuza? É kel-la ki Daniel ta ben flaba, bu sa intende? El ka ta ben faze kel post la aroganti, aroganti, kel post aroganti, ta ben fla ma el ten prosesa algen pa tudu ki sénas ki pasa. Manu, sénas ma dja ben redi sosial, bezotu ta faze kel ki bezotu kre ku el, manu. Bu sa intende? I, bu sa intende, é un kuza públiku. Si ka ben redi sosial, ken ki sa ta ba panhaba kuza enterada pa trazeba? Nton. Kuza li kapaz ki dja dura ta kontise, é ka di oxi, é ka di onti, é ka di ontonti. Sénas dja dura ta kontise, nos nu ka sabe realmenti. So nu ben, so, so bu ta sabe ó ki ben riveladu tudu kes bagulhu. Nton, bu ta ben odja. N ta ben poi vídiu di kel li Seba ta pâpia i inda ta fla ma Danu sta xatiadu ku pesoas. Ka dja-m xatiadu ku Jason di salta ku mi. Pa undi ki pâpia nos dos. Bom dia Boa tarde né ah, Boa tarde Boa tarde Nhos partilha live li Nhos partilha live li pamodi acho ki nhos tinha sodadi di nha live Acho ki nhos tinha gana obiba nha opinion N prometeba nha kabesa ma N ka sa faze live mas Mas devidu a txeu komentárius maldozus Devidu a txeu kuzas ki N sa ta odja na Instagram, na Facebook N ten ki ben papia. Nha manu Gilson Fernandes, Xulu é bo ki é pobri. Mi N sa faze live dentu Mercedes AMG, 15 mil dola na kartera. Ok? Nton xulu é bo. Nton faze konta, 15 mil dola na kartera, karu 60 mil, 75 mil dola. Bon, asuntu é ka nha rikeza, um, asuntu é Dynamo, asuntu é Mika Mendes. Bon, nhos bai odja Instagram di Dynamo, Dynamo dja lansa se gravadora, já já ta sai música di Duane, primo di Dynamo, Kizomba. E tanbe já já nu tene lansamento di Dynamo ku mas un pikena famosa, novu música. E tanbe já já nu tene novu álbum di Dynamo. Bon, e tudu algen sa ta odja e kuzas ki sa ta publikadu na redi sosial, prinsipalmenti pa nos Léo Dias kabuverdianu, nos Léo Dias kabuverdianu konhesidu pa Jailson dos Santos. Jailson dos Santos e ta vive di fofoka, e ta alimenta di fofoka. Enton Jailson dos Santos e nu ka ten nada faze ku el, el é kela ki é se vida é dadu fofoka, ma so ki Jailson dos Santos sta eradu na undi ki el ta fla ma ten 17 anu, minina ten 22 anu, minina ten 22 anu e na propriu Instagram, na propriu publikason. Di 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 na propi publikason di Gelson Salles minina ta kumenta minina ta kumenta ta fla si e minina ta kumenta minina ta kumenta ta abri boka ta fla si ami N ten 22 anu ami é donu di nha kabesa ami é responsavel pa nhas atitudis bon E N ka sta li pa N ben difende Dynamo, N ka sta li pa N ben difende kel-li, N sta li pa N ben pâpia verdadi. Un, ami, si Dynamo violaba, ami N ka staba li ta, N staba li ta kondena-l. Mas pa kel ki mi dja N sabe i mi tanbê dja N pâpia ku Dynamo, N ten un, N tevi un konversa ku Dynamo di kuazi un óra, N sabe más ô ménus kuzê ki sta pasa. É ka Jailson di Saltos ki pesoas ta da-l informason, el ta txiga el ta bota na internet e ka meste ki sabe. Bon, minina ka ten 17 anu, minina ten 22 anu y ninhun mumentu na konversa mi ku Dynamo, Dynamo ka fla-m me pega minina ou me ka pega. E ka fla-m me pega, e ka fla-m me ka pega, kela e ka nha asuntu. E, e, e pa kel ki N sabe, mininas, xa-m fla nhos un kuza, stória é txeu. Stória é txeu. N ka sabe kenha ki spadja kel notísia li. Notísia li dja dura. É ka gósi. É staba. Ami dja dura ki N sabe-l. Pesoas di ária di eventu, artista, tudu algen dja sabia di kel akuzason li di lansi di Dynamo ku polémika ku filha di Mika Mendes. E filha di Mika Mendes tevi ten 22 anu. I si realmenti, si realmenti, nhos presta ben atenson ha, si realmenti Dynamo involvi ku filha di Mika Mendes, e kumeti un eru, e kumeti un eru, mas e kumeti un eru ku Mika Mendes, pamodi es é broda. Dynamo ka kumeti un eru ku sosiedadi kabuverdianu, Dynamo ka kumeti un eru ku Kabu Verdi nen ku ses fans pamodi mininu di 22 anu sa ta mokadu tudu dia mininu di 22 anu sa ta mokadu tudu dia i kes mininu di 22 anu ki sa ta mokadu es ten mai es ten pai es ten tiu hello subrinha di Seba ta mokadu tudu algen ta mokadu. Nton ka nu ben ku nhenhenhé pamodi mi filha di Mika Mendes. E faze eru ku se mudjer se faze kela pamodi e ten se mudjer se faze kela e faze eru pamodi es é broda es ta papia es dos pa kel ki dja N sabe Mika Mendes ku Dynamo dja teve encontro pessoalmente dja conversa ok eru é kela e Dynamo el e sta xatiadu pamodi Jailson di Saltos y otus pesoas faze un akuzason ta fla ma Dynamo viola minina. Minina ka ten 17 anu, minina ka foi violadu, minina dja kumenta na Facebook di e txoma Maylis Mendes dja kumenta na Instagram di Jailson di Saltos e ta fla ma el me ten 22 anu ma el é dona di se kabesa. Ok N ka ben li ben difende Dynamo, N ka ben li ataka Dynamo, N ka ben li ataka Mika, mas kela é un asuntu pesoal di es dos ki es era broda. Kela é asuntu di es dos, es ta rezelve es dos. I minina é adulta! Minina é adulta! Mudjeris di 22 anu ta faze kuzê ki krê, ta fika ku kenha ki krê. I otu kuza, ki Xiba é namoradu di minina. Namoradu di minina ki atxa konversa entri Dynamo ku minina ki ba Xiba tudu kuza. U kornau, u boi, u boi! Dynamo ten idadi di ser se pai. Dynamo ka ten idadi di ten un fidju di 22 anu. Ki xiba tudu kuza é namoradu di minina ki xiba tudu kuza. Dja nhos obi? Namoradu di minina ki xiba tudu kuza. Dja nhos obi? U kornau ki xiba tudu kuza. U boi ka ta da-u vergonha? Bu ta podu kornu, bu sa ben spadja pa tudu algen sabe. Ok? Ok? Dynamo se era, e era ku se mudjer, se era, e era ku Mika Mendes, asuntu el ku Mika Mendes. É kela. Ago, i pamodi ki públiku ten ki fika go xatiadu pamodi si Dynamo involve ku minina di 22 anu? E. Abo minina di 22 anu ka sta mokadu. Tudu algen ten mai ku pai tanbe. E ora. É kela ki mi fla nhos. Ka ovi nun violason. Ka ten nun violason. Bu sta intende? Ka ten nun son. Minina ten 22 anu. Minina kumenta. I minina! I minina! E ka nun santinha tanbe nau. Ok? Minina e ka nun santinha tanbe nau. Dynamo ka txal detadu ba pol mo nou. Ok? Ok? Dynamo ka ka ta intenta minina ka ta kore se tras no. Minina ta kore ta ta mas ta kore tras di Dynamo. Ok? Asuntu é kela. Mika Mendes ka poi kuza público. Mika Mendes fika na se lugar. Ago otus amigos di Mika Mendes artista ki sa ta spadja kel notísia li. Ok? Ago, já ki kuza dja ben públiku, gósi Mika Mendes dja publika un kuza la. É un kuza delikadu pamodi N ka ta kridita ma Mika Mendes ta ben pâpia un notísia sobri kel-la, é sobri se filha, é kel-la. Ago nhos para di faze-l txeu. Nhos komenta la pa N da nhos resposta. Pronto, culpa é sempre das mulheres. Dynamo é adulto e sabe bem o que faz. Bom, se Dynamo comete envolve ku menina, é era ku se mudjer, é era ku Mika Mendes. Ku sociedade cabo-verdiano, é ka era. Pamodi artista ta kume meninas tudu dia. Artista cabo-verdiano sempre moka. Tudu artista cabo-verdiano ta moka minis dipos di clipe. Hello! I mudjer ma dja kre, nu ka ten nada ki faze. Mudjer ma dja kre, nu ka ten nada ki faze. I I akabou. É asuntu del ku Mika Mendes, el ta rezolve el ku Mika Mendes. É kuzê go? Dipôs di klipi kuzê ki ten? É dipôs di klipi é ba restauranti, pô mudjer kabuverdianu gosta di kume i bebe. Dipôs di klipi é ba restauranti, dipôs di restauranti txuba ta txobe. Abo, ok, omi ka pode involve ku filha di se amigu. Ya, ami N ta atxa ma kel-la é eradu sin. Ami N ta atxa ma kel-la é eradu sin. Ami N ta atxa ma kel-la é eradu sin. Ago, stupru ka tevi stupru. Ka ten un stupru, ka ten violason. Ok? Ami é kel-la ki mi N fla. Ma ka ovi stupru, ka ovi violason. Ma si kontise algun kuza entri Dynamo ku minina, é pamodi minina kre i Dynamo kre. É kuzê go? Kuzê ki nhos sta na monti bla bla bla? Ke otu palerma di Jailson di Saltos ta ben kondena Dynamo sima ke ke é pora. Li na Cabo Verde ta mokadu primo ku prima ta mokadu. Li na Merka primo ku prima sta tudu kazadu ku kunpanheru dentu kaza nhos ta ben fika na bla bla bla. Uhum. Filha di Mika Mendes kumenta na live, kumenta na Facebook, e fla, e fla ma el é dona di se kabesa. Ma kel ke faze ma el é dona di se kabesa. E ten 22 anu. Minina dja dizativa Facebook. Ami, ami na lugar di Mika Mendes kual ki ta sebra na nha reason? É, ami si nha amigu involve ku nha filha, ami N ta korta relason ku el. Ami N ka ta papia ku el mas. Simples. É kuzê go? É. Si mokadu dja mokadu dja, kuzê ku nu ta faze go? Mata ka pode mata. É, kuzê ki nu ta faze go? Tum. É. Ei! Na meiu di artista, na meiu di famozu, senpri mokadu. Senpri mokadu. Kabuverdianus gosta di seksu. Kabuverdianu é dodu na seksu. Anhos intende? Anhos intende? Porra, mi é bunitu tanbê, mo. Porra. So denti ki matan, porra. Odju kastanhu, bunitu, peli finu. Porra. Porra, ten rapazinhu bunitu na mundu. Porra. Oji tudu algen pa malandrinhas la na mezu nu sta sold out. Ok? Bilheti 40 dola. Online dja sa ta kaba, na cash app dja sa ta kaba. Tudu algen ki sta na Merka oji la malandrinhas. Oji la na malandrinhas N ta ba fla nhos na mikrofoni kuandu ki es involvi primeru bes i pamodi. N ta ba konta nhos tudu la malandrinhas. Nhos kunpra bilheti, nhos ba nha festa, N ta ba konta nhos tudu stória la malandrinhas na mikrofoni. N ta fla nhos, primeru bes foi na undi, pamodi, sigundu bes foi na undi, se é verdadi, tudu stória. Oji N ta konta nhos la malandrinhas. Pora, dja dura N ka faze live, N prometeba nha kabesa ma N ka sa faze live mas N ka bai Instagram pamodi Instagram é so diabu ki ten. Si N bai Instagram tanbe ta banka se kantu mil algen. Nton dja N bai Facebook pamodi Jailson di Salto é pa dal resposta é na Facebook. Nton resumindu i konkluindu, supostu kazu di Dynamo i Mika Mendes, filha di Mika Mendes, ka ovi stupru, ka ovi violason. Nhos ntende? Si tinha stupru ô violason, Dynamo staba na kadia. Si tinha stupru i violason, Dynamo staba na kadia. Kel-li ki N ben pa ben fla nhos. N ben pa ben fla nhos ma ka ovi stupru, ka ovi violason. Ma si Dynamo faze kel-la, el sta eradu ku se mudjer, el sta eradu ku. Mika Mendes pamo é se brother. Mas Dynamo ka ten ki da Seba, José, fulano splikason. Kel é un asuntu di brother, es ta resolve es dos. Ok? Kel-la é un asuntu di es dos. Pamodi es é amigu. Pamodi si minina é ka éra filha di Mika Mendes, éra más un. Éra más un. Éra más un minina ki mokadu. Seba bu ten odju bunitu? N se ma N ten odju bunitu. Zé ma ten odju bunitu, N sabe ma mi riku, N sabe ma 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 kela. Ma ami mintira go N ka sa konta. Ami tudu kel ki N sa ta konta li é verdadi. I ke verdadi seja dita. Ok? Verdadi seja dita. Dynamo ka stupra ningen. Dynamo ka stupra ningen. Jason di Saltos fla ma minina ten 17 anu, ma Dynamo ta ba deta la. Moji, minis, minis, la, mo kel kaderinha di Jason di Salto la, e ka ten konta ku se boka no. Dynamo dja ba entra ku prosesu pa kontra Jason di Saltos. Dana bu sta poi Gilson Santos na tribunal ok no mi nka kre ser damo di ningen mi nka kre ser namorado di ningen ok djan ba pasia nhos fika fixi nhos ten un bon dia e nka sa ben fika li na live ta papia txeu pamodi dipos nhos ta ba fla keli nhos ta ba fla se ba kela no. I otu kuza, Gelson di Saltos, abo bu audiensia ki algen ta odja é so imigranti di Fransa, so kes imigranti ki dja ka vivi, ta nxinha nha mai, nha pai, kes la ki ta odjau. Minis di 2000 ka ta odjau. Bo na Instagram bu ka ten audiensia. Pa ten pulemika é so si José o Seba papia. Ami N ben papia li sin sin ma N sa paga kel live li. Ta ntende? I Xandona fla nhos, ka ovi violason. Ka ovi violason. Ok? Ka ten nun violason. I xa-m fla mas un bonba. Se violas e na xa-m ka papia. Xa-m ka papia pamodi si N papia txuba ta txobe. Si N papia txuba ta txobe. Ok? Dynamo ta ba resolve el ku Jason dos Santos, a el komu brother, es komu brother, e podia ka fazeba kela, pamodi es é brother. Ya, kela es dos, es ta resolve. Agora nhos mesmu fika li ta bla bla bla, ta bla bla bla. Já já álbum novu di Dynamo sa ben sai e já já É kela. Mika Mendes é pe profeta também, pe lança se música. Mika Mendes é um grande ser humano, é um grande artista. E um obi um zum zum, um obi um zum zum. Ma tem mais um artista que está mais chateado que Mika Mendes. Um obi mais um zum zum. Ma na kel meio di artista la di brothers, ma sta um artista ki sta mas xatiadu ki Mika Mendes y ki kel artista la ki sta ta manda informason pa Cabo Verde, ki sta ta spadja informason, ki sta tipo ku siumis di Dynamo, ku siumis di karera Dynamo, ki intenson di kes di kel artista la é tenta kaba ku Dynamo. N obi un zum zum pamodi Mika Mendes, Mika Mendes. Podia ka ben falaba di kel asuntu la, pamodi se filha e ka ta ben expõe se filha. Bu sa intende? É ka, ago, sa un otu artista ki sa pa kosta, no, é ka Djodje, ka ten nada a ver ku Djodje, ka ten nada a ver ku Djodje, pamodi Djodje é numeru un. Na Kau Verdi, tudu algen gosta del i Dynamo. Djodje ku Dynamo ma Messi ku Ronaldo. Ka ten nada a ver ku Djodje. É kes lotu. É otu. Dja fika ben klaru ma é ka Djodje. Dja fika ben klaru ma Djodje ka ten nada a ver ku kel asuntu li. Nhos intende? Bon, primu di Dynamo dja kumenta. Primu di Dynamo fla, Broda. Mudjer ma dja kre é pa da-l é kuzé? Mudjer ma e fika ta kore tras di Dynamo, Dynamo é omi, Dynamo é omi. Dynamo é omi. Minina ta manxi ta da riba del. Ta manxi ta manda-l. Cê ba cala boca. Minina ta manxi ta manda Dynamo. Munti. Dynamo tanbê. Eh. Hello. Brr. Boka, kala boka, kala boka. Nhos intende? Eh, é kuzê ki nhos ka ben fala? Pela un boneka? Eh, mi ja ten 22 anu. Kuzê ki nhos sa ta faze go? Munti pulémika, txeu. Minina di 22 anu ki ten. Eh, a nhos sa spera pa minina di 22 anu faze kuzê? Eh, bora. Nhas irma ka mokadu. Onti, N ba festa, N katxa nha subrinha la dentu ta rabola. N atxa Mileide, filha di Xindu nha irmon, dentu lovera ta rabola. E, ah, e ka pode konkista pamo e subrinha se ba. Ah, nhas broda ka ta da riba Keila, nhas broda ka ta da riba Kelly. E, nhas broda ka ta da riba nhas ex tudu. Hello! E, anhos pensa ma algen, anhos pensa nton ma algen sa ta ben perdoa algen? Oh, é irma di nha primu, é irma di kel-la, é nha. Nhos ba ta poi ómi déntu nhos kaza. Poi nhos. Konsiderason ka ten más. Tutu ma dja krê ô bu, e dja sta. Akondise kantu é pa pila. Jason di Santos dja ben. Jason di Santos dja ben. Jason di Santos kre entra ma e, e N ka sa kuzê ke kre ma nu ka sa pol. Nu ka sa poi Jason di Santos. Jason di Santos kre ben parse na live gosi li ma nu ka sa pol. Kalma, kalma. Kuzê, kuzê ki Jason di Santos kre? Kuzê ki Jason Salles kre entra na live? Jason Salles, ba faze bu live pa, pa imigranti la, uh, uh, bu, bu kansa-s kabesa la. E bo, Jason Salles, ba faze bu live pa imigranti la, ok? E, e Jason do Salto, e bu, bu, mi ka ten raiva bo, pamodi abo bu ta vive di fofoka, abo é Leo Dias di Cabo Verde, N sta xatiadu ku bo so pamodi bu fla ma minina ten 17 anu, ma minina ten 22 anu, minina ta manxe ta manda Dynamo munti kuza, ta manda Dynamo munti kuza, ta manxe ta da, no mi ka sa ben diskuti ku Jason do Salto no, e. Eh, anhos pensa ma mi sa ben fika li ta diskuti ku Jason di Santos oh? No, N ka sa poi ningen na nha live. N ka sa poi ningen na nha live. O ke ba faze se live, ami N ta sta dentu malandrinhas ta faze dinheru, a el ta sta ta faze fofoka. Eh. Jason di Santos, dja ben, ale na kumentariu li. Jason di Santos, mintirozu, ki fla ma. Ma Dynamo e e e Ma Dynamo e Jason Salles ki fla ma Dynamo kuza E fla ma ma Dynamo viola Ta fika so ta konta mintira No kel é fatela minis kel é fatela Jason Salles ka ten ki sa ta fla kel kuza la Jason Salles el ten ki fla verdadi El ta fla si N resebe un informason ma Dynamo involve ku filha di Mika Mendes si Dynamo faze kela Dynamo sta errado pamo es é broda bom es é broda Dynamo bu sta errado si bu involve bu sta errado sim Dynamo si bu involve ku se filha como broda Dynamo bu sta errado sim ago ma kela é es dos é assunto di es dos es ta resolve Es dos! Pora! Anhos tudu di algen sa ta mokadu. Nton, tudu algen ki moka, N ten ki ben pidi ses pai nton diskulpa. Nton. An idadi foi eru i dja N kuriji, ma ka ben foka na kela. Jason dos Santos, bu fla ma mininu foi violadu. Abo é um mintiroso. Jason de Santos, bu fla ma minino foi violado. Jason dos Santos, bu fla ma minino foi violado e minino ka foi violado. Ok? Minino ka foi violado. Minino. ta manda Dynamo munti kuza. Porku pamodi? Porku pamodi e envolve ku un mudjer di 22 anu pamo mudjer kre? Abo kel é porkaria? Ah Jason dos Santos, Jason dos Santos, bu mai di fidju kantanu ten. Jason dos Santos, abo es ka pô dentu kaza pô toma konta di minina, bu ka pega bu ka moka-l bu ka engravida-l. Jason dos Santos, abo kel minina ki bu engravida é ka era menor, bu ka manxe bu ba toma konta del bu pega bu engravida-l ô bu pensa ma nu ka sabe? Bu pensa ma nu ka sabe? Ah! Kel minina ki bu ta tomaba konta del ku pega bu mo kantanu tinha kantanu ke tinha seu fofokeru akel di 22 anu nhos ta fika li na munti pati pati txeu bora. 22 anu, dja fazedu katorzinha, dja fazedu kinzinha, 16, 17, 18, 19 y 20, 21, 22. E, anho sta na xuxadera go, Kau Verdi. Kau Verdi, anho nho sta na xuxadera. Si ovi eru di Dynamo, ovi eru, ovi eru ku. Jailson, bu mai di fidju gosi é maior di idadi, má kes ténpu éra menor di idadi. É, gosi klaru ki dja sta maior, dja sta la ta bai. Má kes ténpu, ku ta staba déntu kaza sen mai, ah, mo sta juga karta, mo sta juga dama, mo sta juga monopólio, dipôs bu ta daba minina, bau, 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 bau. Jailson di Salto. Ami N sabe di tudu kuza. Ami dja N larga kel vida di fofoka li, dja N dexa-l pa bo. Ma bo ka pode sa ta ben internet pa bu ben faze live pa bu ben fla ma Dynamo stupra un minina di 17 anu, si propriu minina bai na bu facebook kumenta fla ma el me ten 22 anu, ma el é dona di se kabesa. Jason dos Santos. Minina ka kumenta fla ma el é dona di se kabesa. 22 anu 22 anu Minina fla ma el é dona di se kabesa. Kuzê ki bu sta li ta konta mintira? Ah, Jason di Saltu. Mudjer di 22 anu dja sta la ta bai. Dja sta la ta bai. Jeisi do Salto, nha mai di fidju, tinha 18 anu kantu N involve ku el. Se nomi é Kelly Fernandes. E tinha 18 anu. E tinha 18 anu, Jeisi do Salto. Ma mi N ka ta staba dentu se kaza, nau. E fla ma el é nha fan. E, e fla ma el é nha fan Sima minina fla Dynamo ma el é se fan Txuba txobi, e, e kuzê go? E Dja bu ntende Jesu no saltu E, abo minina era se fan Txuba txobi, abo E kela ki kontise, e, e kela, e kela. Jesse nu salta, abo nka ta pode pô na live, abo nos é ka amigo. Se não ta poba bo, po ben fica ali na linguara ku na fofoca. Pamodi abo di kili ku ta vivi. Mas abo ka ta da pa abo ta ben grita, abo ta ben fazi liviandadi, abo ta ben grita, abo ta ben bla bla bla. Sa ntende? Jailson di Salto, Xa N torna fla-u mas un kuza, dipôs ki bu publika, minina ti na sa tekla ku Dynamo, ok? Pamodi nha nhos ba fazi munti kuza, ok? Sa munti artista ku inveja di Dynamo, sa munti artista ku dor, ku inveja, ok? Ken ke fã di Dynamo pa baza kurason na kumentariu. Kenha ke fã di Dynamo pa baza kurason na kumentariu. Ken ke fã di Dynamo pa baza. Pa baza. Jailton, ami nka ten klienti, mi nka ta bendi droga, nka ta bendi pitada. Ami nka ten klienti, Jailson di Salto. Papagaiu di saltu, fofokeru, mintirozu ki fla ma Dynamo viola minina di 17 anu. Credo. Mo Jason di Salto, abo ka ten konta ku bu boka no Jason. Jason di Salto, gosi tudu dia ku fazi live ta konta mintira sobri Dynamo. N ta ben fazi di meu tamé. Mintirozu di merda. Mintirozu mo. Ta abri boka, so gana papia ma Dynamo viola minina di 17 anu. Ka ta dau vergonha man. Ka ta dau vergonha pa bu para, pa bu pensa, pa bu oia kuzê ki bo bu sa ta faze ku vida i ku karera di algen. Dynamo ten dos filha fémia, mo ki Dynamo ta ba viola, ta ba viola, ta ba viola mininu? Bora, bu ten ki para pa bu pensa. Bu ta pega bu ta fla, i N obi zunzun ma Dynamo tene kazu ku filha di Mika Mendes, a es é broda. Kela ka ta fazedu, kela ka ta fazedu ma es é broda. Ma bu ka meste ben fika ta fla di viola, ma gaju viola mininu 17 anu, o minina 27 anu, 22 anu, e da pitada pamo e kre, abo sa ben fika li. Bora, abo, abo ka sa mokadu fidju di munti algen? Abo tudu artista ka ta pega munti fidju di munti algen? O kes ba show la Son Vicente, o kes ba show la Fogo, o kes ba show la Praia, o kes ba show la Sal, kes minininhas ki ta kumedu na hotel, es é ka fidju di algen? Es ka ten mai ku pai? Pora, algen senpri artista gosi dja eh, filha do fulanu ka pode, ma fulanu ka pode pega filha di algen, ou nau? E, por exemplo, si mi é riku, ami é famozu, N pode pega filha di algen, subrinha di algen, ma ami nha subrinha ka pode pegadu, ami nha filha ka pode pegadu, e, anhos ta mata algen, mos. Si Dynamo pega, Dynamo ta ba pidi se mudjer diskulpa, ta ba rezolve ku se mudjer. Bu sa ntende? Dja bu ntende? Dja bu ntende? Si Dynamo kumete eru, e ta ba, e ta ba, e ta ba ikixiba tudu kuza. É namoradu di minina, namoradu di minina. Namoradu di minina Namoradu di minina ki xiba Jason di Saltos Abo Dynamo sta trankuilu Jason di Saltos Oji N fala ku Dynamo pa kuazi un óra Dynamo sta trankuilu El sta xatiadu pamodi bu akuza-l ma e viola algen El e ka viola No, mi N ka ten ki pô-u na live Ba faze bu live Mi N tene ténpu fika li ta diskuti ku bo, Jason di Salto. Jason di Salto, modi? Ba faze dinheru, mo. Jason di Salto, ami sta na ar kondisionadu, na nha Mercedes AMG, 60 mil dóla, bolsu xeiu di dinheru, ami sta fika li ta ta diskuti ku bo. Ba panha bu Toyota la, bu ba da volta Brockton, bu dexa kansan kabesa, mo. Mi ku tetu panoramiku Oi li Jason nu sabi Ba txama mi sa fika ta troka boka ku bo Na mori mos Ba panha bu Toyota la Bu ba da volta Brockton la Ba oi korida. Você entende ki publiku di nos dos ba ten kuza mano mi ka ten nada kontra bo mano você entende si nhos ta faze nhos sena nhos ta faze nhos marketing minina dja fla ma e ta da ken ke kre nton e pode da di ken ke kre e pode da se ke da kel otu e da kel otu e da mundu mi ka nada ku mi Você ntende un kuza? Mas nhos ten ki ta ntende ma nhos ki é artistas, nhos ten stadu ta kumete un séries di eru, nhos ka ta ten pa nhos aprende ja pa nhos kumete eru bro. É isu mano, é isu ki sa falta na nos Kabu Verdi. Mano, a partir di oxi, a partir di oxi, tudu sena ki N da konta di artistas di Kabu Verdi, mano, N ta manda kasa baxu memu, ya. Mano, bo ki ten algun notísia, pode manda pika bu spika, nu ta manda kasa abaxu, kel ki ta da ta da bro. É isu família, no nu sta li ku umildadi, pé na txon, nu ta ruspeta trabadju di tudu manu. Má nu ben di baxu, konsigi undi ki es sta, konsigi txega undi ki es sta pa si méritu sin, ku si vós sin, ku si múzika sin, ku si talentu sin. Má ka skese ma ke ta suportó é fã. Sempri ten ki ta ben pui na esclarecimentu a fãs. Ka ben ku ben ku un comunicado arrogante. Ya fui. Mas, após de nada, Dana ben un artista. Uniku kuza ki cometi é grandi erro ku senhor Mika Mendes, ki é se amigo. Ami filha di nha amigo, mano, nha fechamento. Nunca, mano. Nunca pa mi ku bo, amizadi bali mas ki uns 5 minuto di, mas ki 5 minuto di prazer, bo tem. Amizadi ki nu construi. Bali más ki restu di séna bo ten. Alvês un amizadi ki bu ta keba é pa restu di vida ma. Mudjer bu ta kada un asi gosi li, ma dja bu skese studa kel kuza ma. Bu intende? Abes bu pode ada la si, nen ka foi kel bon, bu intende? É isu ki nu ten ki ta prende, ma amizadi, nu valoriza amizadi ma sima di tudu, bro. Amizadi, bro. Sta djuntu nhas niggas, é nos fexamentu até un dia nu ta vense, man. Komete grandi eru, ka so grandi eru ku bu ku bu mudjer tanbe, omi o tora tanbe, ten ki ta djobe kuzê ki ta fla, ten ki ta previni. Si ten mudjer inton ka, xa N ka papia mas. Txeu pa mi, inskreve na kanal, inskreve, konpartilha, nu dexa kel like pa su atenson. Fui!